Luke sut Kipana Thupha, bung 7. Jesun sepai jalamkai pa sohpa aboldam. Chang 1. Chujouvin aman miho jah a asei ding thu jouse aseidoh phatnin Capernaum a alut tan ahi. Chang 2. Chuin sepai jalamkai pa khat asohpa deitah anan athikon ahitai. Chang 3. Chuin aman Jesu thu umchan ajah phatnin ahenga Juda mi upaho asolin, ahunga asohpa chu ahung damsah dingin athum tan ahi. Chang 4. Chuin amaho chu Jesu heng alhunun, pontho tah in ataovun, ama hi hiche hi nabolpeh a lomtah ahi. Chang 5. Ijeh inem itile aman ivaipiu hi angailu lheh jengin, amatah in, kakikhopnau in jong hi eisahpeh u ahi, atiuvin ahi. Chang 6. Chuin Jesu amaho chutoh alhon tai. Chuin in kom ageijin, jalamkai javaipo chun agolho asolin ajah a, Pakai, nangma hung kigimsah hih in, ijeh inem itile nangma ka insunga nahung lut ding chu keima chutia kilom kahipoi. Chang 7. Chutichun ahin, keima jong nangma henga hung dinga kilomin kakingaito poi. Thucheng khat jengcha seijin, chutile kasohpa damjeng ding ahi. Chang 8. Ijeh inem itile keima jong mi thuneina noiya um kahin, keima noiya sepaiho aumin, chule keiman khat penpen chu chen katile achen, achomkhat hungin katile ahungin, chule kasoh jah a hiche bolin katile aboljin ahi, ati. Chang 9. Chuin Jesun thu chu cheng ajah phatnin ama chu kidang asan, akiheijin, anungjui mipi jah a chun, keiman nangho jah a kasei ahi, Israel lah jenga jong hitobang tahsan len kamukhapoi, ati. Chang 10. Chuin asolteho chu a-in a akile kit un ahile, sohpa chu adamin amutauvin ahi. Nain khoa Jesun meithainu chapa thisa ahinsah. 11. Chujou jou chun Nain atiu kho khatna achen, aseijuite le mipi nasatah khat toh alhonin ahi. 12. Chuche kho kotpi phung ageijun, veuvin, mithi khat ahung kipun, ama chu anu chapa chang khat seh ahin, amanu la meithai ahin, akhoho mi tamtah in alhonpiuvin ahi. 13. Chuin Pakaiyin amanu chu amu phatnin, alung ase behseh jengin, kap hih in, ati. 14. Chuin aman anaijin, thilong kong chu athamin ahile, apuho chu adingtauvin ahi. Chuin aman, gollhang, thouvin kati nahi, ati. 15. Chuin athipa chu atouvin thu asei pantan ahi. Chuin aman ama chu anu apetan ahi. 16. Chuin abonchauvin akichatauvin ahi. Chule ilah uva themgao chungnung khat asohdoh e, chule Pathen in amite avil e, atiuvin Pathen avahchoi tauvin ahi. 17. Chuin Judea gam jouse le akimvel gam jousea achungchang thu chu athangdoh sohtan ahi. Twilutsah John hinsol thangkou ho. 18. Chuin John seijuiten chuti thu jouse chu ajah a aseitauvin ahi. 19. Chuin John aseijuite mi ni akouvin, Pakai henga asolin, ahung dinga chu nang nahi mong hinam? Ole, achom dang khat kanga dingu ham, tin agadohsah e. 20. Chuin mi teni akom alhun lhonin, John Baptist in, ahung dinga chu nangma nahi mong hinam? Ole, achom dang khat kanga dingu ham, tia nahenga eihinsol lhon ahi, ati lhon e. 21. Hiche pettah a chu Jesun anaho, hisevei ho, chule lhagao gilou vop tamtah aboldama, chule mitcho tamtah lungset tah a kho amusah ahi. 22. Chuin aman adonbut in ajah lhon a, che lhon inlang nathilmu chengse lhon le nathujah chengse lhon John jah a gasei lhon in, mitchon kho amutai, Elbaizin lam ajot tai. Miphah damtheng sah in aumin, chule nangongan kho ajatan, mithisa kaithouvin aumtai. Mivaichate kipana thupha akiseipeh tai. 23. Chule koi hijongle keiya kipallhuhna kom neilou chu anunnom ahi, tin gaseipeh lhonin, ati. 24. Chuin John thupoho chu apotdoh phatnun, aman mipi jah a chun John thudol asei panin, Ipi ve dinga gamthima chu nachedoh u ham? Huijin peng amut ling ham? 25. Achutile ipi ve dinga bah chedoh nahiuvem? Ponnem kisil mi ham? Veuvin, lultah a kivon ho le nomsatah a um ho khu lengho ina um ahiuve. 26. Ahile ipi ve dinga bah nachedoh u ham? Themgao ong ahi kaseipeh nahiuve. Themgao sanga chungnung jo ahi. 27. Keiman kasottol namasang sanga kasole, aman namasang sanga nalampi asem ding ahi. 28, tia kisun chu ama hi ahi. Nangho jah a kasei ahi, numei sunga peng lah a John sanga lenjo aumpoi. Ahinlah Pathen gama aneojo chu ama sangin alenjoi, ati. 29. Chuin athusei jah a mi jouse le kaidong ho John baptize chansah a baptize achangun, Pathen them achanun adihsah tauve. 30. Ahin Pharisee ho le danthu them ho vang chu ama chansah a baptize chang louvin Pathen in amaho chunga agot chu alhun khelsah tauve. 31. Chuti chu ahin, tukhanga miho hi ipi toh katekah tadem, chule itobang mi hiuvam? 32. Amaho chu kaithel tola touva khat in khat kouva ajah a, kuli kamutpeh ule nalam hih un, kakaolel a nakap pouve, ti chapang ho tobang nahiuve. 33. Ijeh-inem itile John Baptist ahungin changlhah nelou, lengpi tui donlou ahin, nanghon ama chu thilha vop ahi natiuve. 34. Mihem Chapa ahungin anen chule adonin, chule nanghon, veuvin, neh hat le julop, kaidong ho le michonse ho jol le gol natiuve. 35. Ahinlah chihna chu achaten abonun athemsah nan ahi, ati. Simon Pharisee pa ina Jesu. 36. Chuin Pharisee ho khat in ama chu nehpi dingin akouvin, chuin ama Pharisee pa ina chun alutnin an ne dingin atoutan ahi. 37. Chuin veuvin, numei khat khopi sunga chu chonse ahin, Pharisee pa ina an nen atouve ti ahet phatnin, songval bom khat thao namtui ahin choijin. 38. Anunga akengphang bula adingin, akapmin akengphang chu amitlhin akotsah in, aluchanga asam chun atheh ngim pantan, chuin akengphang chu achopmin thao chu anutan ahi. 39. Chuin an nea akouva Pharisee pa chun hichu amun, ama changin, hiche mipa hi themgao ahin, hiche atongkhanu hi koi hile itobang numei ahi hetahta, amanu la chonse ahin, ati. 40. Chuin Jesun ama chu adonbutnin ajah a, Simon, najah a seiding ikhat kaneiye, ati. 41. Aman, houhil, seiyin, ati. Sumpa ho mi khat in sumba mi ni aneijin, khatpan dangka 250 abatnin, khatjohpan 25 abatnin, abat ahi. 42. Chuin amanin sahna ding anei lhon lou phatnin, anin angaidam tai. Chuti ahin, koijoh chun ama ha ngailut joh lhon intem, ati. 43. Simon in adonbutnin, kei ngaiton atam ngaidam joh chun, ati. 44. Chuin aman, natan dih e, ati. Chuin numeinu lama chun akiheijin, Simon jah a, numeinu hi namum, na ina kahung lutnin, Nangman kakengsilna ding twi neipepoi. Amanu vang hin amitlhin kakengphang asukotnin asamin athih ngime. 15. Nangman achop himin neichoppoi. Amanu vang hin kahung lut tila pat kakengphang chop atangpoi. 16. Nangman kalu thao neinupehpoi. Amanu vang hin kakengphang thao namtwi anui. 17. Hiche jeh chun kati ahi, amanu hin angailut behseh jeh a asetna tamtah chu ngaidama um ahitai. Amavang ngaidam lhom chun angailu lhom jin ahi, ati. 18. Chuin numeinu jah a chun, nachonset ngaidam ahitai, ati. 19. Hichun a-ankong umpi ho chun, chonset ngaidam ama hi koi hingana, akitiuvin ahi. 50. Chuin aman numeinu jah a chun, natahsanin nahuhhing ahitai, lungmong tah in chetan, ati. Pathen in angailha ho jouse a dingin phattheiboh peh.